Gapon man talaga ni Sir Luigi. So mga tugang mismo taga-barangay na po nindo, ma'am, talaga gusto ko po pahiling sa buong barangay na ang serbisyong kapuwerte mayo pong pili. Sakto kaipuhan ko po ang sakuya ning agad ning tabang sa boreal po sa tugang ko na nagadan. Kunyan po, tinawanan niya po ako ning tabang, dahil po nagduwa-duwa, asin po, yaw na po ang sa indang tinaong tabang. Umado po ako maray ta madali po siyang dulukan na tinawan tools man po kami kang tabang sa aldaw na ini sa nag-amot pa po ang matabangan nindo sa Samuyang Barangay. Nagpapasalamat po kay Sir Luigi ta. Dakula pong tabang ta, araw po ka na-lockdown kayo po si Agom. Mayo pong pamasahe, pauli. Mayo po kami pampabulong sa kuya. Kaya pasalamat po Marina. Mapapalaboratory niya po ako. Nagpapasalamat po ako sa Diyos ta. Dinarog niya man po sa kuyang mga pangadjit. Ang ginibo niya pong paagi, kumbaga instrumento sa Sir Luigi para makaabot po sa kuya na matabangan po ako. Sobrang pasalamat ni po ta. Dahil ko po ang sasayang ko ng oportunidad na inilita. Aram ko yung man ko ng magiging dalan para makapagtapos po ako tas makaangat-angat sa buhay para maabot ko man po sa mga pangarap ko. Sir Luigi, salamat pong maray! Luigi Villaperte, tinabangan mo po ang Samuyang Barangay, matawan ng food pack. Dako lang tabang na po niyo sa Samuyang pamilya. Arko Samuya, kang bagyo nagkagaramaan. Naghahagad po ni educational assistance para sa sakong mga eskwela. Kaya nagpapasalamat ako ta. Tulog siya ng langit. Para makakuha kami ng assistance sa mga eskwela. Naghagad po akong tabang sa kaperte na masustentuan ng bulong ang sakoyang pamangkin. Tayo po siyang nilang sa puso. Na kunday po nga na dara sa medisina, sigurado pong naoperahan yan. Nagpapasalamat po ako kay Luigi Villaperte sa pagtao po sa muya ni Kampatugdok po ng gripo. Nag-aagad po akong tabang kay Luigi Villaperte na bakal bulong sa maintenance pang aki ko. Maraming salamat po dahil nag-igdisinda, nakaagad akong tabang, mapapaterapi ng aki ko. Makakalakaw niya siya. Maraming salamat sa pamilya nila. Ay, ko pong manang agum, dako po sa Samuyang pamilya. Salamat pong maray. Sana po, dako lang mo pong maray ang matabangan po. Bako lang sa hindi pong panahon, kundi po sa maarabot pa. Sa girahay po, maray na hapon po sa Indogabos, mga padangat ni pong parauma. Ngunyan na presinting ini yo, nagtaon naman siya po ng farm assistant naman, naroon ka rin pong seeds, ng hybrid seeds, saka po fertilizer. Kaya dakula pong pasalamat, kang gabos pong parauma igdi sa banuan ng lupi. Magay na po ang anik ang hybrid. Magay, arala pa ang pangkwenin pang uway baga. Tapos magay man ang kita. Papasalamat po ako. Nakatipid po ngunyan. May libreng abono asin palay seed po. Dako lang tabang po sa Samuyang Parauma. Ini po programa kan sa itong mahal na gobernador na idarahon sa indo mga parauma na iyo po ang nagdadara po ning buhay sa lambang pamilya. Umayo po sa indo, mayo pong kakakanon ang lambang pamilya dahil po umayong bagas. Maluya ang tuhod kan lambang Pilipino. Maray na ramrag ka ninyong amin na welcome sa satuya pong programang Bicol Connection. Pasensya na po kamunta
nagkaigwa ng power interruption, power failure sa may partikan transmitter site. Kaya po na wara kita sa ere pun pa sa programa ni SM Melvin Barayoga. Kaya nabalik pa lang ang kuryente. Kaya diretso man po kita ngunyan sa tuya pong programa about 11 o'clock in the morning. Kaya po sa mga masugidang parantabay, pinapaabutan mi man po ni good morning. And happy Father's Day sa gabos na mga tatay, daddy, apa, ama. Ayan. Na kung saan mga sakripisyado sa indaman ng pamilya, ginigibo ang gabos kan mga tatay, daddy, papa, ama, yan, itay. Para lang po mapaugmaan sa indaman ng mga pamilya. Sa mga makukusog, maskulado pa, baskugan pang mga tatay. Saka sa medyo nagluluya-luya ng mga tatay, papa, itay, ama, happy Father's Day sa tuya gabos. Digdi sa lado technical, lansa ko yung mga partner digdi, puro man ini mga tatay na, kaya palayogan ko man in good morning and happy Father's Day sa endo gabos. Sa kuyang technical side, yaon digdi si Felix Lagrimas. Yaon man si Rodel si Tony Saison sa information. Sa opisina si Ma'am Kayla Legacion Valdez, sa transmitter site Engineer James Oco. Yaon man duman si Rodel Cesar, nasa tuya man na PSG. Kaya good morning, welcome sa tuya pong programang Bicol Connection. Sa mga Facebook Live viewers mi, good morning. Sa mga parantabay ta sa Transistor Radio, sa enmang kamungunya na lugar, na inaabot kan sa moyang signal, na sa moyang pagpalayog ni na good morning and happy Father's Day sa Endogabo. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday sa gabos na may kumpleanyo man, ngunyan. Dangan ini pong mga Mr. and Mrs. na masilibar kan sa endama ng mga wedding anniversary, nasa moya man pong pagpalayog ni na happy wedding anniversary. Sa may mga kapistahan, happy fiesta. Dawa po, bawal para pakidula ngo yan. Sa mga okasyon, pistahan man yan, kasalan man yan. Dahil bawal po ang para tipon-tipon, nangurog ng garo aprobado na. Ang iba niya itong mga banwaan, garo aprobado na. Tagaro hinagad man ni Gubmix na itaas sa tuya pong quarantine classification. Huli ka naglalangkaw na naman na numero ka na COVID cases sa Bicol region. Naga City po under MECQ. Kaya itong mga high risk na mga banwaan man sa Camarines Sur and so mga low risk siguro mantinido sa MECQ. Alagad so iba under GCQ na aprobado naman ini ka na IATF. Siguro mapaluwas kanin na executive order, mga guidelines sa tuyang gobernador, Governor Migs Villaferte. Ngunyan manaaga si Congresswoman Jo Sal Portono, former Kong Sal Portono and si Sal Portono Jr. Magkakaigwa man ng launching ka na